Khulumkha PK ma'am, ma'am obo ani message ni bagwi nini je motha o tongnai kwbangma lukurok belai no aggressive tei belai no sitra sitra kok fake account rok khulugwi buino troll khaio tamo rok khaio. Agini simi no abo hwnkhe ta kwlai saimaya borok tamo khlai tongna tamoni khe ang social media rok aswk connect ya but haiphano last time je nwngbo nukkhwna je nini bumung no twi no borok slogan rok bo rwlaio nini mothani borok no belai no aggressive wngjak jeta chaya. Am bagwi nono obo request ma khaio je ma'am nwng borokno control khaidi tamni hinkhe ang saimano borok chini kok to khwnaglak keboni kok bo khwnaglak even police rok bo borokno aswk kunu control bo khaimanglak tei identify bo khaimanglak kephano khaimanglak kintu nwngle khaimanai nwngle sinio nini mothani borokno. So nini yagono bebak naithok khe twlangnani aboni bagwi. Social media chwng viral nukha kaisa bwrwi chini PK madam no bumung silchawi bo kok hamya hamya samani bini reply tini ang bono rinai. First of all, ang bono sana muchung khe bo kubui kubui kok sana muchung khe bo direct face to face phaitung. Bo sabo bai bo kok sa bo siniya khu. Today, you don't know to whom you are speaking about it. Being a girl, respect yourself. Nwng TPF no siniyawi nwng TPF saka. That is your great mistake. TPF no aggressive honani nini odhikar kwrwi. Aggressive ni proman ridi, bahai khe nwng aggressive wngkha and you want TSP ni supporter. Nwng TSP ni supporter wngwi nwng TPF no order khainani rinani nini odhikar kwrwi. Nwng TPF ni advisor bo ya, TPF no member bo ya. Nini problem sana ba, nwng osukno problem tongkhe nini problem suja suji sadi, tani nwng akhai buino, buini bumung phalwi nwng amhai kok sana, why you have to interfere in others' life? Say your problem direct, come in front of us. So today, I remind you again and again, before you say anything, think yourself being a girl. Nwng kaisa bwrwi wngwi nwng kaisa nini self respect tongdi. Nwng TSP no wngwi, who are you to control us? Nwng sabo chwngno control khainani? Nini tamo nwng kaisa BJP ni agent de, na nwng kaisa CPIM ni agent, na Bangladeshi ni agent? No sabo roho? Nwng osukno chwngno kiriya khe nwng phaidi chwng bai kok sadi, suja suji.